Myślałach, co będziesz miał kły. Ta wersja Wiedźmina obiegła całą Polskę. Niklaus Pieron specjalizuje się w dubbingu, śląskim dubbingu. Pojawił się tak jak wszystkie najlepsze pomysły, czyli siedziałem w knajpie, pomyślałem sobie, o może to będzie fajny pomysł i okazało się, że chyciło, jak to się mówi. Zrobił też Rambo, czyli Ecika moczy gębę. Kaj się coś sam pomaszkeca? Ci pokorza kaleją fajny żur. Ojca chrzestnego zwanego Don Carlicone, Nie pamiętam, kiedyś mnie zaprosił na kołocz. czy Kevina Somego w doma. Rekord ponad 700 000 odsłon. Mamy doniesienia z okolic piekor śląskich, aby to miała co banda hacharów, które się mianują wodnite pierony. Synecku, wiemy, że Ziedrin to dzieciątko z geszynkiem. I okazuje się, że ta śląskość jest bardzo atrakcyjna. Ja na przykład nie znałem innych określeń na takie rzeczy jak kuklok, jak hasiok. Mi się to wydawało, ja się dopiero dowiedziałem, mając lat może 20, że na kuklok w ogóle ktoś mówi wizjer, albo że i w ogóle Judasz. Ważnym elementem humoru – miejsca. Miło mi Achim Gajda, masorz z Radzionkowa. Kaj jedziecie do piekor, to ją was wezna. Jeżej skończony, to jest Las Miechowicki. Region zna równie dobrze co gwarę i wykorzystuje to w najlepszy sposób. Kaj walisz na bytom? Do piekor. Znam je dobrze dzięki mojemu dziadkowi właśnie, który jak byłem mały, to gdzieś te wszystkie okoliczne Bytom, Rozbark, gdzieś tam Żabie Doły, Piekary Śląskie, Radzionków, Chorzów, gdzieś to wszystko, ja byłem ładowany do takiego koszyka wiklinowego jeszcze jako taki mały bajtel i gdzieś na tym kole się pendalowało. Podróż trwa, w planach kolejne produkcje. Na początku gdzieś się biorę za taką klasykę jakby kina, nie? Takie największe hity. Najwyższy czas, by Śląsko-Gotka przeniosła się z Familoków na ekrany wielkiego kina. Gerard Rzymła, tym razem na isto się pierę. Zuzanna Czyż, Aktualności. Pierwszo krew.